И подобный же случай во Львове. Разгневанная толпа едва не линчевала пьяного водителя, который сбил двоих детей. ДТП произошло вчера около 20:00 в одном из спальных районов. Очевидцы говорят, девятка выскочила из-за поворота и на огромной скорости вылетела на тротуар. Там сбила брата и сестру на велосипедах. Люди окружили автомобили, пытались устроить над водителем самосуд. 6-летняя девочка отделалась ссадинами, а ее 5-летний брат спустя всего 2 часа после наезда умер в больнице. Теперь водителю грозит до 8 лет тюрьмы. Рівень алкоголю у крові водія показав 3,2 проміли. Це тяжка ступінь алкогольного оп'яніння. Він передвіг, що з машини кілька разів втікати. Його догнали до машини, його там товари побили, його там сильно. Його сильно товкли, били там. Він заліз в машині, тільки тим, може, і спався, то були б роздерли його.